ベースに取り組みようになったの。So we saw you, and as you said, so it's near. Aastal 2017, kui meieni jõudis selline konsool nagu Nintendo Switch. Tegemist oli hübriidkonsooliga, või õigemini jätkuvalt on, millega saab mängida nii teleka taga kui ka lihtsalt käes hoides. Nüüd 2 aastat hiljem ei ole turule jõudnud mitte ainult eelnimetatud masina uus versioon, vaid ka spetsiifiliselt käes mängimiseks mõeldud masin Nintendo Switch Lite. Nagu varasemalt mainitud sai, siis Nintendo Switch Lite on ainult käes mängimiseks. Samal ajal saab aga meie vana head Nintendo Switchi jätkuvalt teleka taha ühendada ja dokis mängida. Võrreldes seega nii öelda suurema vennaga on Lite'il mõningaid selliseid nii öelda puudujääke, mis tegelikult võttes arvesse tema olemust ei ole tegelikult puudujäägid. Esimeseks on muidugi asjaolu, et enam ei ole ära võetavaid pulte selle küljes, vaid on kõik ühes samas kestases ning mitte midagi murdma ei pea ja ära küljest võtma ka mitte. Kõige ilmselgema muidugi kahe erineva konsooli suuruse vahe. Switch Lite on tunduvalt väiksem, tunduvalt kompaksem, täpselt nagu pihukonsoolid olema peaksid. Pultidest veel rääkides õigemini siis kontrollskeemi tutvustades, on Switch Lite'il tehtud pisikene muudatus selles suhtes, et kui parem oli vasakul Joy-Conil 4 eraldi nupukest, siis nüüd on Switch Lite'i peal see asendatud korraliku D-padiga. Nintendo Switch Lite'i peal saab mängida peaaegu kõiki neid mänge, mida saab ka mängida tavalise Switch'i peal. Mõningad erandid on näiteks Nintendo Labo komplektid, mis nõuavad seda, et sa konsooli ja puldid eraldi asetad, ning ka näiteks eesootav Ring-Con, mis on Nintendo Switch'i nii-öelda trenni aksessuaar. Veel mõningates puudustest, kui tavalist Switch'i saad sa kaasa võttes asetada näiteks mõnele tasapinnale ja siis puldi teemaldada ning niimoodi sõprade mängida, siis Switch Lite'i puhul seda teha ei saa. Noh, kus mu sõrmed taha jää? Raibe. Nii. Küll on võimalik sellega ühendada Joy-Conne ja Nintendo Switch Pro pulti, aga samas, kuna seda ei ole võimalik kuskil püsti panna, jääb sellise tegevuse tähtsus või olulisus natukene hoomamatuks. Ära tasuks mainida ka veel selle, et pultidelt, ehk siis nüüdseks lihtsalt konsoolilt on eemaldatud vibratsioon ning samuti, kui vanasti oli paremas Joy-Conis väike infrapunasensor, siis Switch Lite'il seda ei ole. Sai igast asjade Switch, see One to Switch'il oli see, nüüd see Jaapanis kuulutati välja Brain Age, millega sa saad teha seda, et sa näitad kivipaber käär või mingid siuksid asju ja siis kaamera tunnistab seda. Ja Ring-Con väidetavalt mõõdab su pulssi läbi selle. Räägime aga natukene positiivsetest külgedest. Konsool on hästi mugav, seda on hea käes hoida, see sobib täpselt. Ehituskvaliteet tundub olevat esmaklassiline, välja arvatud fakt, et mõned esimesed konsoolid ilmutavad näiteid Joy-Conide triptimisest. Aga see on eraldi teema. Nupud on vist teissugusest materjalist tehtud ja enam ei ole sellist plastikust tunnet, vaid see on kuidagi tummisem ja tuletab meelde vanu häid Gameboysid, kus on ka selline värk, et kui sa vajutad nuppu, siis sa tunned, et sa vajutad nuppu, mitte mingit plastikjuljat. Kõige positiivsem asi on muidugi kogu asja juures see, et aku kestab jõhkralt kaua, eriti nagu võrreldes selle vana Switchiga. Ja nüüd ma ei teagi palju saad tegelikult, ma peaks järgi uurima. Siis ma oskan paremini kinnitada. Kui rääkida positiivsematest asjadest veel, siis tuleb mainida seda, et Switch Lite'i aku kestab 3-7 tundi ning siin puhul on isegi kõige intensiivsevad mängud nagu The Legend of Zelda Breath of the Wild paremas seisus, kui nad olid seda vana Switchi peal, mis kestis kuni 6. Zelda puhul kuni 2. Osad asjad, mis samaks on jäänud, on laadimisauk USB-C, tavaline klassikaline kõrvaklapi auk ning muidugi võimalus juhtida erinevaid mänge konsooli ennast kallutades. Nüüd aga jõuame selle kõige magusama momendi juurde, selle kõige tähtsama hetke, Manu, kas
ja kes peaks selle konsooli endale ostma. Kui sul on olemas kodus juba Nintendo Switch, siis sul otseselt ei ole vaja seda. See konsool pole sulle. Kui sa tahad kasvatada enda Switchide perekonda ja anda ühe konsooli enda elukaaslasele või lapsele või onupojale või vanaemale, siis jaa, siis see on suurepärane konsool selle jaoks. Kui sa reisid hästi palju ringi ning tahad luua endale olukorra, kus kodus oleks alati Switch dokis, ent samal ajal saaksid ka Switchi kaasa võtta, siis jaa, see on sinu jaoks. Üleüldiselt on see mõeldud aga inimestele, kellel veel ei ole Switchi, kes ei hooli sellest, et nad saavad teleka taga mängida, või siis just nimelt nendele inimestele, kes tahavadki luua suurt Switchi perekonda enda suurele perekonnale. Ning selleks on Nintendo Switch Lite ideaalne valik. Kui sa nüüd jõudsid järeldusele selle pika jutu peale, et Nintendo Switch Lite on konsool täpselt sinu jaoks, siis on sul võimalik seda soetada näiteks Euronixist, kus see maksab 249 €99. Kollane ei ole ainuke värv, lisaks sellele on valikus veel ka hall ning türkiis sinine. Neid ma ei saa näidata, sest seda värvi mütsi mul lihtsalt ei olnud. Ma tahan siia vahemärkusena lihtsalt lisada, et Game Boy Micro pihukonsool on ainult pisut suurem kui Nintendo Switchi üks pult.